Ирткен чылда ХГУ-да алызығлар полып, хай пірее ӱгредіг учреждениелері чабыл парғаннар. Анзы хазна полызии хызырылғаннаң палғалыстығ. Мындағ оңдайнаң Ағбандағы музыка училищезі, соонаң колледжі чабыл таа парар синге читібіскен полған. Пу хорғысты киректі тохтадып, республиканың правительствозы паза культура министерствозы Хакас искусство колледжін тӧстир чарадығ алыбысханнар. Аны чуртасха 15 ноябрьда 2022 чылдох киргеннер. Че наа ӱгредіг учреждениезінің азылғанын піс пӱӱлгі чайғыда ла пеер студенттерні алып алзабыс ла таныхтирбыс. Иди ӱлгӱлернің чарлаанынаң Хакас искусство колледжінде тикке ӱгренерге прай 75 орын кӧріл парған. Мында чииттерге пис аймах специальность алып аларға чарир полар. Кӧзідімге, кӧг тиріглерінең ойнирға ӱгренерге 25 орын, эстрадаға 10 орын, дирижёрларға алты орын пирілче. 24 чылдаң сығара ещё ікі специальность азылар. Пу специальностьтар прай дефицитный полча. Культурада киректелче артисттер, вокалисттер, библиотека тоғынҷылары. Амғы туста колледж пока азылбаан, че преподавательский состав уже парлар. Че піске ещё киректелче преподавательлер, мындағ ӧӧн специальностьтер, баянисттер, например, я, музыканттар, вокалисттер, театраллар. Аның артын информация сайты полар, аның артын, ну, анда кӧр поларға чарир. Культурада чыл ахчазы асхынах тӧлелчеткенде пеер чииттер килерге хынминчалар. Аның ох ӱчӱн библиотекаларда, музыка, искусство паза хоос школаларында улуғланып парған тоғынҷылар паза ӱгретчілер істенчелер. Сағамғы туста оларны алыстырҷаң даа кізі табылбинча. Наа азылған Хакас искусство колледжіне ол сидіктеністерні прай пӧгібізерге кирек полар. Альберт Кулумаев, Дмитрий Симонов, хабарларға.